Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Takkees deecamu in baatak kanak kacisah tan toobu kellen nar kenna gasin daaknu toffem sinaytil heennu fiiruk mas cassal tabinnu. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle istaamah badabala caalam bankik timitih tan irgik inni ett yon gooruh yenima. Malik Fahd Al mugga Ciseen yenima, tuway ispor amma dabala irkelele yenima. Caalam daaku wagittah tanimiki dabbuk girah yan mara catah yan markab issa callekinni turmal fuuca eekisceen yeninim daawuk addafkootuy arsi daagu. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle istaamah madabala caalam bankihi irgik inni ett yon gooruh yenima. Tama irgaka foocat suktih tanimi caalam bankiki ciggiila as calaye fanti maacaye dagah Afrikaha masuuluh enneyah yanna mirigi kinni. Doolat abba Ismaacil Cumar Gelle te elle yon gooruh yan arcala Ferid Belcaca isil carakta way tama gufnikinni ani rasu akah yemeteh yenima. Caalam bankike gaboytih doolatih fanata yenih yan calake ittalluk abiti bisoh cana farak cana macar elle bahsiisaanah yenin inna kinni walalkenike elle yukkuluseh yenimi yidumaak loo ittalluku loonuh yenini ittalluku abiti waksiisaak kinni walal elle abeenih yeninima. Toh gamadala daffeenaak elle cabolu caalam bankihi afakaani rasul yenih yan attuseh kinni daagusnih yenanimi addafkot Gacas Maxammad Kaaben. Yeya asaakuna gaboytih munuh abbah yan Ismaacil Cumar Gelleke caalam bankini fanata way sokadiri daffeena kinni tekkemi, tama daffeenaak ahbullu haytan innaha munuh abbotanih madabi haddal tekke, baaruh abba kaaduku elle faddimah yenih yan gurrala arxiba ikkon nabali ne tabaka neh gareehi kah nimeteh nanih yan fardi kaaduku carmic gurral yekkemihte kaaduku nabam nassokoote, tohlu munuh abbah yan Ismaacil Cumar Gellehi kulsali gadda kinni kah gacisnamay. Aki caraka caalam bankike way sokodir gaboytih munuh fanata yenih yan siitalluk abiti saakuy macar baahuhu malaake makkoh way sokodiri daffeene maggo dimmomat kinni kaaduk yaabnimi, tonnah kaaduku nammaddah fanata siitalluk abit waadulu tekkeh tanimi dadal caddabanal kaaduk nammaddah siitaha dicinih yenin tuddicit kaaduk yaabnihi. Aki carak kaaduk tah sarrah kaaduku maggo waadulu abnu waynah nanih nan taamak tulli taninna baddaca kinni siitaha yenimi. La daagusnih nanimi caalam bankiki ciggiila as calaye timitih tan irkaha fooxata yemeteh yana Ferid Belaje kinnihi addafkoturih kaadu Gacas Maxammad Kaaben. Djibouti, c'est un honneur pour moi d'être ici et ça a été aussi Gaboytih munuh abballihi angarawnellehi, tama angarawa mici gurral yekki. Tokkel baaruh abbah yan Ismaacil Cumar Gelle caalam bankillihi tama elle girsannakaaka naban nossokoote gaboyti kaadu tonnah kaaduku say caddulu eddetanih tan furuy tohokkal kaaduku dadlisoonuhu kadda gaddalinole totiya nabamma faatulitiya kinni. Aki caraka gaboytih munuh ta sarri waqti kaddam dadal waadul cabtih tanih tarraata kaddam nassokootitiyay nanu ninnil carak kaaduku caalam bankih socolti kinnuku gaboytih munuhke caalam bankihi fanata yenih yan fantara amakkacaku maaliya caddabnala maddur caddabnala gaba eddenisse gelle makkali tama dadadatay urih kaaduku nammadda gaboytih munuhke caalam bankihi fanat yenih yan siitalluk abiti candaffe baahuhu nilli caraka kaddam kaaduku way sokodiri idubu kah hakkennuhu kadda tuddi kah tallu aytah tanim kaaduku arcat kah hennu tama urihi candaffe bahsiisak bahsiisennu siitalli. Toh gamadalli yabtih tanimi maddurke maaliya Malak Ilyas Musa Adawali kinnihi addafkoturih kaadu Gacas Maxammad Kaaben. Discussion qu'il y a eu entre les vice-présidents et Ye tamakkeli kah tableninnaha caalam bankike munuh abbah yan Ismaacil Cumar Gellih fanata daffeena kinni tekkemi tama daffeenat inni yenih yan numu sugehi tokkeli maaliya caddabnay maddur caddabnal way sokodiri naagatta saaku eddi yenih yan furutu dukkunehi kassiisak way sokodiri caalam bankihi awlaytuy tonnah kaaduku abba gubaytuh inuweh yenih yan yan saqalah inkih, kul seli gadda kaadu kinih gacisnah Calam Banki kah taargin innaha Gabuuti hummunu maggu adul dadaltuh bisuh ittuh, kadda furut yaninih maaliya caddabnalay, maddur dadali caddabnalay, ayyunti dadali caddabnal inkih, Gabuuti hummunu raat cabtuh Calam Banki kadda tuddicneh ley yellinih kadda furut yaninih mihtiya naargeh tuh asmatlit ya kinnih. Aki carak way sokko diri taway Gabuuti hummunu dadal caddabnal kaaduku urih candaffi baahaka maddur waadul isaamuhdin geytuh, dadal banki way sokko diri ani habak sugenih yanin catuuke tuddicih tuh gactiki tawaya namma mardufulu usselemim akkali anunnih yanih yannamuh tuh okkalih innala, baaru habbay aracalluk way sokko diri neh garayyay way sokko diri daffinak elle faddimak sugtih tan gurral takkuh way sokko diri gulgulutu manggomnih hayyih kul seli gadda gacisna. Arsi malaaka Cabdulqaadir Kaamil Maxammad Aysita Maxammad Bala edde yunguruh yanimi Ciinah harsuku temeeteh tan irga kinni. Tama irgaka fuucata sugteh tanimi Ciinaka agad miglisi siyaasa caagida gabat elle yanik ciggiila saqal kinnih rasi miglisih temeeteh tan irgaya agad miglisih aduytiti edde ennitah tani kinni. Sinni lacaraka tamakkeliin arsi malaak Cabdulqaadir Kaamil Maxammadata elle yunguruwenih yanin aracala namma baaru fanata yanih yan callaake ittalluk abit kinni walal kenik elle yukulseh yanimi tasaaku too calli guffeh yan caddu sinni lacaraka nabam kinni yossokootenih yaninimi hawweeni waa kaadun arsi malaakinih madabaka saculti kinni tuh okkala tama daffeenata tenggeleh tanim isi lacaraka temeeteh tan irgah saqala tasaaku Gabuutike Ciina fanata yanih yan ittalluk abitke calli guffeh yan rike nabam yassokootem kinni edde yaabeh yanimi tuh inkih rasi dadalke namma rasuku bisuh marcu edde ennitah tanim kinnih yakattuh ittalluk loonuh yanin malaya aracat hayyeh yanih yanini saaku irke akaka maadanah yanini kinni usuku yossokooteh yanima. Koosit malaak Casan Cumar Maxammad Burhaana Casalala agad jandarmeeriki dayli madabi fakot kinni abeh yanima. Tama madabih fakotu abeh yan wacdi agad jandarmeerih miraca Kolonel Zakariya Casan Adanay ta gurri prefe Cabdulmalik Maxammad Bonoyta yagalli marku dabbum marih taamaleh tana disohu afakani rasultanih tan awlaytuy Japan awlaytinih madabakan arsi gasloyta agad jandarmeeriki dayla beenite saqal inkih kinni edde sugteh tanima. Koosit malaak yemeeteh yan wacdi cande fuuca kinni tamakkeli makteh yanima. Agad jandarmeeriki saculti kinni tuhuk gamadalla edde yunguruweh yanima koosit malaak Casan Cumar Maxammad Burhaana. Tama madabih disneh tugactiki catu akak abteh tanimi oyyem disoya maali catu akak abtimi Japan awlaytinih madab kinnuku dabboh gerah yan marih waduh diseenih yanin madab kinnih Casalala dayli madaba fakeenimi kadda tuddic allele tuh inkih dabboh gerah yan maraya wadu farah yanilla. Koosit malaaka tamakkel elle yemeeteh yan aracala sugteh tana saculti kinni edde yunguruweh yanimi tuhuko gamadala ta gurri prefe Cabdulmalik Maxammad Bonoyta abeh yan yaabal iyyemih oyyem disoh kul sali gadda agacsa iyyeh ke Japan awlaytinih madabahaya ta gurri rakaake atraacah yana Casalala dayli madaba fakaanah yanimi dabboh yemeeteh yan maraya gitah gacaake rasulu sugeh yan maraha inkih dayli waadulu affafay allele kinni iyyeh yanima tamakkel abeh yan yaabala ta gurri prefe Cabdulmalik Maxammad Bonoyta. Kaal ciggilteh tanimi Japan awlaytinih madabakan arsi kasloytaake galli maruhu awlayto kinnih ta fakotu Xamad Sacada kaabeno. Qui a été effectuée cette fois-ci. Namma doolatik fanalyan tusitaluk abitke fantaaraw garsuk garaaka Gabuutih cidma daxrisaana mala kulsih tam proje kinnita waya arax dhagisnami. Tamma proje waya lisanab tolsa juha bankixluk garaak dayli waadul araxat haynam faddimak sugteh tam proje kinni. Tamakko maaluk aktaxim Japan doolat kinni Gabuuti doolatallih linohnan fantaaraw kaadu dibuku addax xaagiida wagittam hinnay dabboh garax yammarax xaagiida kaaduuna sittallih abnam mango aki caraka Gabuuti doolatke Japan doolata fanat kaaduuna akkeegeh mango sanoota raagi calaaqat kinni etanimi coo calaaqat kaaduuna ay suknaysiisim tasxase taway arax dhagisnehnan makko garaaka. Kaal xigintem wayam sacala isil carak kaadu abtehtan yaabala casala dabboh garax yammarax xaagiida wagga hayna wacdina taariikhih racatahtan arax kinni dulah yamaateh yammarayeh Gabuutik adda taba aki baaruura eleeditoonuh yurdaflih casalaka aalaafak amotakkem tabta tarasu xulah yammaray kaaduunah gid baabinat yani nicin xagayah casalak addak tabaana toh sinni baaruk wenimihi marin baaru fankah haysitaanamay too mari eddeyan xaalatumaaneke gitak ibah elle tabaanamal keenit garahyan gid baabinaka dayli xaddulu xalli geynam faddimta araxuku araxat haynehnan madab kinni tohul kaadu jandaaram candi kaadu guluguluhu ta proje arax dhaktuk suggayihi inki fayla cangarayok sintaafay arxitte. Merihi miraxa Kolonel Zakariya Xasan Adan kinni tohuku gammadal yabteh kutbat xaytanimi addaf kuturih kaadu Xama Saada Kaabe. Et bien sûr d'inaugurer officiellement le poste. Tokkali jandaaram candi habbahyan Koronel Zakariya Xasan Adan kinni yabtimi yah usu kabihyan yaabala iyyemi. Asa kuner kadda farxat casala jandaarmak dayli madab fakut abnamay ta proje tugaxtik arax dhaktuh mangom kah ningixille asaku elle xabuut kak makitnama inkih cambaalak sugneh nantiya kinniye. Fiiru kursere gadda kah gaxsam dabboh garax yammarax xaagiida gabat lehtan ooyem eddaake Japan doolataya inkih cokoluh dhoggal neksoole kinni laq casalah tugaxtiki dabboh garax yammaray mango kaalibik yamaate inkih kak taban arax kinni inkayrol 1 ila 600 mari taba arxihi alsah gaxissa hayniki tabanke 1000 yakkeh yammara kinni tabtama. Tohi taagaha gitin edde baahe takkeni jandaaram candi kinnuk dayli madab arax dhagisnamay ta gital tabah yammari gid baabina kaaduuna yanini garaba bakaarah ummannat asaana mango raysa kaadu gital nabne toh kullunummo edde gaxam farxadda hinnay tohuku xalli geynamat kinni kaaduuna meetemiye namma wasaaka araxat hayne mango waadulu kenxatna tohuku wadari mannayye. Elle xabohu yabtehtanim koosit malaaka Xasan Cumar Maxamed Burhaan kinnihi Cafar Fatmacar lehtan kutba yaxee usug yamaabinno. Kah tuglennaha Japon shacbilak cokak yaxee OIM gabata jandarmerihi cunda daxtar bara akkel heen. Kah heenimi kah taadhigenna. Kulli saaku canik dhocot yan baarok yamaate mari gitah takki hayshini. Bakaarah rabeenik maxale ni baaru haddal. Biyaakah rabeenik maxale ni baaru haddal. Tocdina Jibuuti doolata isi baaru haddala afam mara takkay, le shacbi takkay. Bakaarah rabaanam ma fadda, cululuh rabaanam ma fadda, biyaakah rabaanam ma fadda. Rabi yallih gabat yani rabaxatenno hinnannam. Tocdina ay isbitaala biyaakita mara elle daylisoloonu, dibu ken hinna shacbi kaadu elle daylisele jandaaramay. Nammaha kaaduuna siterna ay leebahta. Shacbike amara hinkih sidi xayro haddat kaaduuna baaheloonuy. Abulu tameeteh tan irga daktar fokot kinni akkah gerenih yanin imma Casalala fakenih yanini jandarmeri daktarih fokot kinni abeh yanim koosit malaka Casan Cumar Maxammad Burhaan yatuh kaadu ta gorri préfet saqulti edde anuk kinni tuh gamadala daktar adda qulenih yitokkeli tama gersuke tu elle tanih tan inna yablonuh kinni dabboh maraka 50 ta yakkeh yanna mara kinni tokkel araxal sukteh tanimi inkih Etiyoopiyaha gatinaleh yanna mara kinni to dabbo maraya gerahka ammayhi bakar keesat andiseh sukteh tanik yagat jandarmeri waddeh tuh gamadala yalek maaqulu ke wadenih illa cabuh kaadu galilleyi baaruk xidma kerrisu fan kinni ken ayda belema agat jandarmeri. Erkella leh yanna marihi egela wagittah tanime kinni elle tabennamuy tuh kanaharala Cali Sabixe barrili yanih yanna ayyuntaha manu kulsa abahsiisonuh sinni ile caraka tawaya kaadu xukuumata Islaamaka dadala bankiluh hayteh tan malaka geraka daacas buyyih ayyuntaha axwa kinni abeenih yaninima tokkeli tanih tana coopérative egelaya bucure taama abba haytah tani abtah tan taama nagay abonuh kinni tamaxatu keenih kaha abeenih yaninime merrayti xeyaka edde yawcunuh bikab kinni tokkel keenih yaxeenih yaninima axwa abeenih yani wacdi Cali Sabixi préfet Maxammad Waabari Casowe ke rakakay miglisih abbah yanna Cumar Axmad Wacees ke bucure wasaarataka projet gabat elleya yana mette banni kasloyta kinni edde sukteh tanima bucure taama leh yanna marih egelaya daacas buyyil geytimmi haytah tani abeenih yanin yaabal iyyenimihi kulsali egadda kinni usugu gaxaseh yanimi tamaxatu keenih abba hayteh tana bucure wasaaratta yituhummaya merrayti xeyaka edde awciluno bucure taama elle abaanaha yaninna araxalla. Daagu karaxteh tan eddala tabbaneki tawaya erkella leh yanna marihi egela daktarala taamitah yanna maraha kadda daktar ke yalikah raxmata xamashe kuganna gil mugaaciseenih yanin daktarala taamitah yan maraya mette banni taama agerisiha yani ituhullo kaadu bartenimi sumac kinni keenih mekleenih yaninima. Tama tugaxteki sidiixa ayyam kinni iddigaciku keenih abeenih yaninimi tuh erkella leh yanna marihi egela kinni tama iddigaha ciku keenih abteh tanima ella cabuhu bartenimihi sumac kinni keenih mekleenih yaninimi Tilyan candeh office le caraka kinni tamaha ken elle xateenih yaninimi tuh ko gamadala abeenih yanin taamaha sumaca kinni isil caraka tamakkella mirig abeh yani yaabale iyyemihi kulsale egadda kinni gaxaseh yanimi tamahalla kaadu abbaheenih yaninimi tama egela abteh tana taama kinni amu geraka. Erkella leh yanna marihi ayyamate elle nanihnan araxala erkella loonumuhu tuhulu tumma bulyay maaceenih yaninim kinni to maralay to ayyamal mugaaciseheenih yaninna malake makko waksiisaka rasulu erkella leh yan maraha yergeenih yanin ayyama kinnukuy balbalak sport madabala erkella leh yan marihi egelaha sacalla edde anukku kinni. Tamahalla kaadu sinni ile caraka Ducaale Sacid Maxamud cundaanaytake anfakaka camalakah enniyah yana Xasan Maxamad Kaamilil lihi itinigay ferma kinni heenih yaninim. Tuh ko gamadalla kaaduna complexe sportif balbal geytimmiha yanni dubuku erkella leh yanna mari fanala xarsa kinni sport waadullo masoyseenih yaninimi tuhut kaadu cundaanaytake sport malak Xasan Maxamad Kaamil kinni edde tengeleh tanimi yitin ciko wasaarattaka kaadu sacalle kinni edde tengeleh tanim tuh mette banni kasloyta kinnuko. Tamahal kaadu balbalal geytimah yana sport madab kinnihi to ayyamat elle nanihnan araxala maggo geruhu tanih tanna digir waad maggo geruh yanih yanna digirih waadu kinni tamakkeli xarsa elle tekkeh tanimi tama egelaha sacala fooxatkaka anukku kinni. Tamahala maggo geruh tanih tanna digirittey ella cabuh kaaduna digirili iisa orbiseenih yanin maraha sumaca kinni mekleenih yaninima. Mahaytadda duma kaadu digira suge, ayyuhna mahaytuttu, udu kaadu digira kaadu fadah. Yabeh yan marihi eglah saqal kinni yabteh tanima. Tusuk tamak kelli yabeh yan yaabala iyyemihi cumdani takke spor wazaarattaha kulsale gadda agahsehi tuh inkih ken dogga kasulaka kenih abeenih yanin catuluy tasakuh tugah tikki tama egla abtah tanna tama macar lukku garisakay cumdani takke spor wazaarattaya cumdani takke spor Malak Xasan Maxamed Kaamil fuuxat kak enniyah yani ken dogga kasulaka ken elle cattah tanimili usuk kaadu kulsale gadda kinni kenih gahseh yanima. Daba Caddisleey wahan gamsay waxaysir wazaaratta galli marukku bini dissolukku rakaka yala wahan gamsa yaymaacenih yanin waksisaka ummata cadil daffeena kinni abeenih yaninima. Kulli carakedde angalukku tama daffeenah addala wahan gamsa kinni walalke dawa kenik elle tukulseh tanimi tama daffeena abbiteh tanimi Daba Caddisneey wahan gamsay waxaysir wazaarattakka tudde cabta Makka Bediini Cabdalla Cumar kinni. Tamak kella maggu caraka edde angalukku wahan gamsa wagittah tanim kinnihi rakakayte adda baddoodili ayyuntata boddah tanim tuhu cabaaray tuhummayto cabaaray tuddagoot boolakke boola bakarroyta abahah yani kinnihi tuhulu saduhu garsaanah yanin giclo kinni tama daffeena kenik elle tukulseh tanima. Tama daffeena abbiteh tanimi Daba Caddisneey wahan gamsay waxaysir wazaarattak tudde taade Makkaabe kinnihi usuk macar leh tan kutba kinni yeceh yanimi Diini Cabdalla Cumar iyyemih adda kootu Xamas Sacaada kinni abele. À l'instar des nations du monde, la République de Djibouti est confrontée à plusieurs défis environnementaux, notamment la perte de la vie. Wahan gamsih wazaarattak tudde cabta Makkaabeh yan Diini Cabdalla kinni tokkeli yabtimi abeh yan yaabal iyyemi caalamak fuddih Gabuuti doolata haba kuru wagitta mala saduh garsaanah yanin gucloteddanuku wahan gamsih caagida kulsa bahsisnam faddimtayye. Hawa humaane gedaaka rasugu maddur caagidat boddah bucurey laxke badinkihi too caagidat boddah tuhuku kakellenah saccin abnama neexeltetya kinniyye. Taeda kaakanayye eddenannuh tugah tikki wahan caagidal kulsi wahan gamsih wazaaratta araxat haytehtan ayda kaakan kinni. Wahan gamsaanam inkih nehmece kinni hemmaynah harakedde daggimtan kaadu addar kaakitteyye sayyutakku idoolatakku cumdaanetay tuhukunkihi cubbi haasitnam faddinta. Rimma dabala daffeena kinni abeenih yaninima tama daffeenaha tugah tikki daffeenah addala mece wayak abaanah yanin daffeenaya sido xaytoom mansayal kaka namma mala kinni agaardeenih yaninima tama malaka naharsittohu tugah tikki tokkeli inaytam mandara wagittah tanim kinnukku kayniceddal kala saduhu garsaanah yanin giclo kinni namme haytoom malaha tugah tikki inaytam mandaraka addala taama garso wagittah tanim kinnihi disneh caagida kinnukkuy tuh yaymaaceenih yaninim kinni tama daffeena fakaanaka naharal kaadu tokkeli balbalamma kaftaka abba suggiyah yana Waabari Nuur Celeye rabbaastehi tuhul kaaduna faatixa kinni yakriyeenih yaninimi tuhu gamadal kinni malooli tokkela agaardeenih yaninima. Rasi Daaw kella caboot tanimi tawayaha tugah tikki doolat abba Ismaacil Cumar Gelleh yan kuktakka geraka Gabuutih agatiinaleh yan maraya fabbaarul ennihah yani tuhu diaspora kinnukkuy rasi dadalata gaba yassagalloonuy tuhu ko geraka Kaamil Buuhaya mayyotul geytimmihah yani tokkeli rasi dadal wagittah tanimili yufukkuneh yan proje kinnihi rakakayteh sacuultito rasuffanna kinni tawaya haysite ellemiye tokkel kaadu tagorri rakakayaka miglis abbah enniyah yana Cumar Xuseen kinni yabteh tanimi usug iyyema abbeenu Cafarfat. Décentralisation Gabuutil heenimihi maxay adda caagidal taamtak sugneh. Tu wacdi rakakay addalabnanke Gabuutih addalabnaamat sugneh. Décentralisation tu wacdi maggoomu. Isi afa coopération ka dule décentralisation mari, tasaaku cusba taarix edde faknamay, gennama Mayotte, département de Mayotte di'esitta baaruy, tokkil abnam fanama coopération décentralisée di'esitta entre les collectivités locales, namma collectivité fanat. Mayotte collectivité ke, Togorri ke, Cali Samix collectivité fanata, haynam fanna. Toh maxaa manfacatah len tekkeki, nah rakse hade itta fan beynah, itta baritto le, lakal kaadu cilmi caagida ittal tamattabisnah, kaadu baaruh tuli ictamay, lakat kaadu projeyat itta haynududnah, taha baaruh abba Ismail Cumar Gelle araxat he décentralisation fayya haytuwaytat ya. Taway kah gerama ayyama tokkili maggo visite teliyo, maggom ablen farah, us ne been, us ne taamiten inna waktam farah, nanu linom kaadu kennay bullen fanna, ittal wagga hayna wacdi, ne fanah baahanam tenek, ken fanah beenam tenek, toh imin marsenno, conférence enno axire. Caalam daagu fana kinni itabenno muy daaku cimbul sinikah arxukkus gennaha dabbom mara wadeh yana markabaka sacalah ennitah tansaynun kinni cadli fooxa maksenih eninimi tokkelte tikwenih eninimi haddafakkutu Jilanin Habili. Ka micim abittu markabay badal sinawwadak sugteh ya abiyak sugteh tansaynumuy Carola Rackete di'esittah ya Italial yibbini gamadala Romay, Jarmanay Paris fanat towadul kadda sittiway kinni tanimi itama eglay Sea-Watch di'esittah ya markab abiyak sugteh tansaynumu omur 10 yakkeh ya mara badal waddeh yak gamadal kaadu to markabattu mara amutluku Italiak Lampedusa marsu kinni cultemi Italiah dawlata to marsu culanama idini ketih maaxinonuy toh gamadala to izni malinoh cultemi sabbatah ket yibbinihi ken madcalle tasxasseh taninnal tawayi tabna sanat xasbi ketil madcelonum kinni Italiah dawlat warissamay kinni may Jarmanah togo xattek tawayi to barra sissukuk xabanam kinni esranam. Abriddaagi amagdit nikkiyaade hada caluk nankaxsimi kulsale egaddagiyay mici barayo. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.